Cześć, witam Was moi drodzy bardzo serdecznie. Oczywiście szklanki w tym samym miejscu, tak jak Kuba off camera powiedział. Ja nie napiłem się jeszcze ani łyka wody. Od 2 dni. Od 2 dni nie piłem nawet mililitra wody. Miałeś po łyczku, spokojnie. W sumie może się napiję, bo jak tak zobaczyłem, to może zdrówko, co? Tak, za dobre typowanie. Tak, za dobre typowanko. A co żeś tu dolał, wariacie? Aha, miałem nie mówić. Spokojnie, spokojnie. Oczywiście, tak jak to przystało na dobrą formułę, jeżeli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł, To zadzwońcie do mnie. wystarczy, że zarejestrujecie się z kodem FAME550. Możecie to zrobić klikając również w banner na naszej stronie famema.com i Kuba, przechodzimy już do, Tak, no, do trzeciej części. do trzeciej Czyli finału. finałek. Typowanie z finałem. Takie najciekawsze moim zdaniem walki również, nie ujmując oczywiście żadnym walkom, no ale to są takie najbardziej medialne, najbardziej nahypowane i naładowane. Najgłośniejsze. Tak, i naładowane emocjami, choć ta walka, o której teraz powiem, a mianowicie Michał Sobolewski kontra Filip Marcinek. Moim zdaniem nie jest to walka, która jest nahypowana jakimiś negatywnymi emocjami. Wiadomo, Sobota po ostatnich wydarzeniach i tak dalej jest bardzo kontrowersyjną postacią. No tak, i tutaj nie można powiedzieć. Filipek, zajebista forma. A ja chciałem zapytać, jak to się stało, że wszyscy przyjechali, a Sobota nie dał rady? Wiesz co, nie mam pojęcia, z niewiadomych mi przyczyn. Może współlas mój Nie, bo wiesz co, analizuję sobie tą walkę i właśnie zastanawiam się, czy może jest tak, jak Filipek powiedział, że właśnie psycha jest sitting trochę, wiesz. Możliwe. W każdym razie wydaje mi się, że też Sobota ma na pewno na pieńku z niektórymi ludźmi. W Warszawie może Na wolał przykład, uniknąć. no, wydaje mi się, że też na pewno mogło być to tym spowodowane, aczkolwiek nie wnikam w No to. tak, jasne, to nie nasza sprawa. Dokładnie. Kto według Ciebie wygra tą walkę? Moim zdaniem... Wiesz co, no serduchem jestem za Fifim, no jakby nie było, a jeżeli mam obiektywnie się wypowiedzieć na temat tej walki, to tak naprawdę nie wiem, co potrafi Sobota. Widziałem Filipa, jak bije, widziałem jego treningi, świetnie się pokazał na walce z Tombem. W stójce jest naprawdę poukładany i ostatnio jak widziałem jego relacje z Instagrama, no to naprawdę się zdziwiłem, że te ciosy są coraz mocniejsze, trafiają w cel, są coraz szybsze. Natomiast no, Sobota mało wstawia, a jak praktycznie wcale nic nie wstawia chyba ze swoich przygotowań. No wiem, że trenuje w mocnym klubie, bo jednak Berserkers Team Szczecin, no to jest bardzo mocny klub, tak? To jest Michał Materla, to jest Tomek Narkun, czyli też gwiazdy polskiego MMA. No i jestem ciekaw, czego go nauczyli. Czy właśnie głównie w klubie, w którym trenuje, czyli parterowym pójdzie po nogi. Nie wiem. Zdaje mi się, że jeżeli walka będzie w stójce, to Filip. Mi się wydaje, że ogólnie całą walkę jakby na korzyść Filipa, z tego względu, że on ma już naprawdę mega doświadczenie, walczył z wysokim Tombem, dał mu radę. Tak jak powiedziałeś, mega dobrze bije, poprawił formę. Tutaj ewidentnie Filipek, z tego względu również, tak jak powiedziałeś, bo będę się posiłkować, bo to jest ten sam argument, który No tak, powiedział. no wiesz. Ja po prostu nie wiem, jak walczy Sobota. Ja nie wiem, czego się mogę spodziewać. No a zresztą jeszcze jeden argument, którym jest wiek na pewno. No, to nie ma też. co się oszukiwać, Filipek jest mój rocznik, 9,5, Tak. 25 lat kontra Sobota, nie wiem, który jest rocznik, no ale myślę, że jest duża przepaść. Jest. Na pewno jest starcie młodości. No i to też ma ogromny wpływ, więc Tak, tutaj tak, chyba Fifi jednak. Też mi się wydaje, tak więc Filip Marcinek wygrywa, według przynajmniej naszych predykcji, tą właśnie walkę. Wspomnę jeszcze, że według Bookmayera Michał Sobolewski 2,70, a Filipek złoty 37. Tak więc bardzo dużo osób chyba myśli podobnie jak my. No tak. Marcin Najman kontra Casio Życiński. Jedna z najbardziej nacechowanych chyba negatywnymi emocjami. Ja również. Czekam. Oczywiście tutaj niezaprzeczalnie Kasiusz, wydaje mi się, że nie powinienem być stronniczy, nie? Bo nie wygląda to dobrze, ale kurde już od jakiegoś czasu jestem na tyle szczery w tych wszystkich jakichś wypowiedziach, gdzie się wypowiadam. Z czasem przychodzi, nie? Ja tak, też się tego nauczyłem po prostu, że to nic złego. Nie wydaje mi się, żeby włodarz nie mógł powiedzieć takich, wiesz, też swoich tych, bo no nie ma co ukrywać. Też jako twarz federacji nie można niektórych rzeczy mówić, ale naprawdę wydaje mi się, że tutaj bez problemu Casio sobie poradzi. Z tego względu, że
Ja On lubię... strasznie prowokuje, Kasiusz, strasznie prowokuje tam. tak. I ja wiem, że on trenuje, że to są, wiesz, joke'i. No właśnie, tam... ja też sobie zdaję sprawę. Tak. Nie? On naprawdę trenuje, zresztą widać po nim, że i schudł, to wiesz, nie można poprawić sylwetki na poziomie Casio, gdzie on naprawdę jest teraz jakieś 6-7 kilo chudszy jeszcze i można to zrobić z dnia na dzień, melanżując. Nie? On naprawdę trenuje, to jest człowiek, który jest showmanem. No i ma... Jego organizm jest przystosowany chyba do Strasznie. walki na długie dystansy. On jest nie do strasznie, zajechania. tak, no. on jest strasznie przygotowany. Dostaje na twarz, idzie do przodu. No naprawdę. No. Wiem też, że leje się z zawodowcami i pokonuje ich normalnie. I to tak nawet... Wiesz, on kupę lat trenował boks, tego się nie zapomina, to jest jak jazda na rowerze. I ja na przykład, jak on powiedział na ostatniej konferencji, na przykład, że on może walczyć z Khabibem, na przykład w boksie i tak dalej. Wiadomo, że to są jakieś też joke'i z jego strony. Bardzo ciężko było sprowadzić że Khabiba do tak. MMA. No to raczej jest chyba niemożliwe, tym bardziej, że historia z ojcem i tak dalej, on już nie chce, więc idzie to zrozumieć. Ale bardzo ważnym właśnie aspektem w tym, dlaczego uważam, że Casio to wygra, jest to, że nie widziałem, i przepraszam Marcin, ale nie widziałem dobrej walki Marcina, nie? Nie było takiej walki, gdzie oczywiście ja mógłbyś Marcina też bardzo prywatnie lubię z porządku, tak. jest śmiesznym gościem. To jest spoko ziomek ogólnie, nie? Naprawdę spoko. Czasami rzuci jakiś śmieszny żart, że można by się położyć na ziemię i płakać, ale patrząc na umiejętności sportowe, stawiałbym na Kasiusza. Na Kasiusza, mimo tego, że Kasiusz lubi poimprezować, to ma dobrą podstawę w boksie, fajnie bije, wie co robi, wie jak uniknąć czasem ciosu, wie kiedy sobie odpocząć podczas walki, jest doświadczony i tu jeżeli mówimy o doświadczeniu Marcina Najmana, to może to doświadczenie, nie jest takim doświadczeniem, jakie powinno być. To jest raz, a dwa, Casio można kochać lub nienawidzić, ale na pewno nie można mu odbierać umiejętności. Pokazał to w walce z Ambro, pokazuje to za każdym razem, gdzie tylko wychodzi. Jedyne, co chciałbym zobaczyć, to walkę z Tyburskim na pewno, żeby kiedyś Casio mógł zawalczyć. A to by była na pewno mocna walka. Tak, to była mocna walka, bo chyba każdy... Już raz była. Tak, już raz była. Ucho się urwało. ale nie wiadomo jak to by było, wiesz... Na dystansie na przykład wielu rund. Pełnych rund. Tak. Jak patrząc obiektywnie, to Casio tam dalej miał parę, nie? Żeby lecieć. Tak, ale to jak ja mówię, wiesz, to też taki sparring na treningu, a walka to są, wiesz, dwie inne rzeczy. To jest prawda. No ale chyba jednogłośnie tutaj Nie, Casio, tutaj bym na Kasiuszu wstał. Don Casio i tutaj jest bardzo też fajny kurs, ponieważ Don Casio Życiński złoty 33, natomiast Marcin L Testosteron Najman 2,90. Ciekawe jak się czuje z tym kursem Marcin. Kurczę, powiem Ci, że tak samo jak było, jakby on chyba jest świadomy tego, że wielu ludzi idzie za Casio, pod tym względem, że Marcin Najman wygrał z Lwem Kazimierczakiem, i z bonusem BGC. Ostatnio z Lwem też do klatki wszedł. Też. Ale nie, tutaj też, wiesz, śmiechy, chichy, ale naprawdę, nie ma co ujmować. Tak jak mówimy, czysto sportowo, to ja bym tu stawiał Kasiusz. Tak. No i zresztą, jeszcze jest jeden główny aspekt, to jest walka, Kasiusz powiedział, że zakończy karierę, tak? Jak przegra. Tak. No to wiesz, on też walczy o wszystko. To jest walka o wszystko i mega zobacz, motywacja, nie? To Kasiusz, tak. Więc wydaje mi się, że jednak Casio tutaj wygra. Marcin Dubiel kontra Kacper Boński. Main event, jeżeli chodzi o wieczór z Fame MMA 8. Mega mocna walka, moim zdaniem, bo ona na samym początku wielu ludzi, bawiło to, że o Jezus, wzięli dwóch influencerów. Ale oni mają szczery konflikt do rozwiązania. Tak, oni mają szczery konflikt. Tak naprawdę Dubiel przeżył to jakiś respawn, nie? On się normalnie zrespił, stary. Tak jakby go, jakby oczyścił się totalnie. Obudził się w świątyni totalnie, Tibia. Totalnie w hajs, stary. Przy depo. To jest ziomek, I poszli na dragony. Marcin Dubiel jest ziomkiem, który jakby zawsze był mocno hejtowany, bo kurde, miał mega dużo przypałów. Przypały mu się zdarzały. Tak. Natomiast Kacper nie miał takich sytuacji. Jakby byłem pewien, że Kacper będzie tą osobą, która A nie uważasz, że troszkę źle to Kacper rozegrał? Uważam, że mega źle to rozegrał. Wiesz, ja tak samo na przykład się podpaliłem na ostatniej konferencji, kiedy walczyłem z Elpro. Bo powiem Ci jednak, ja
czuję, wiesz, mogę ci powiedzieć, jak jest, jeżeli jest tak naprawdę, bo między nami nie było konfliktu, tak? Pamiętasz, tak, jak walczyliśmy, było tak. czysto sportowo, weszliśmy, No, wiesz, potem jeszcze poszliśmy przed- na after i wiesz. Jakieś 15 minut przed wyjazdem windą tak naprawdę No rozmawialiśmy ze sobą, gadaliśmy, nie? A tu jest, wiesz, no przy walce z Elpro, no to była taka nienawiść, że czasami nie myślisz, co mówisz, potem oglądasz to na świeżo, mówisz, o Jezu, już nigdy tak nie powiem, po czym przychodzi druga konferencja i podpalasz się jeszcze bardziej, nie? Tak. Więc rozumiem, że go trochę poniosło, ale też no, internet weryfikuje. Internet weryfikuje, no ewidentnie jakby Marcin gdzieś tam tym spokojem, połączeniem spokoju i... No to gdzieś ugrał tam, swoje. Tak, ugrał swoje ewidentnie w tym konflikcie. Warto dodać, że też dużo obserwujących obu panów, to są dziewczyny, kobiety i A one... to taki aż research robiłeś, żeby się przygotować? Tak, mocny research i tutaj ten. No ale w każdym razie 2 minuty to chyba za krótko, jeżeli chodzi o skomentowanie za krótko. dwóch zawodników. Ale to jest ostatnia walka, to może Tak, zrobimy wyjątek i porozmawiamy teraz jeszcze 30 sekund tak. sportowo. Tak, Jak tak, ty tak. sądzisz? Ja osobiście uważam, że jakby tego main eventu z racji, że to są moje ziomki i ja obu ich Ja lubię. też znam, obu lubię, także... I, no, jest mi ciężko dać tu predykcję, nie? Bo nie chcę nikogo urazić, a wiem, że tutaj... Ale wiem, że Marcin trenuje u mnie w Uniku i widziałem, że no nie wygląda to źle. Nie wygląda to źle. Ja mogę wam powiedzieć, że i Kacper, i Marcin naprawdę mocno trenują i nie wydaje mi się, by kurs złoty 35 na Kacpra kontra 2,80 na Marcina Dubiela. Nie, jest nieproporcjonalny totalnie według mnie. Wydaje mi się, że ludzie chyba nie myślą tak... Znaczy, bo Kacper w internecie jest takim bardziej zadziorą, Tak. a Marcin jest spokojniejszy i to na pewno dużo ludzi wywołuje, że wiesz, że taki spokojny to na pewno przegra, a ten Harpagan, a często jest odwrotny. No o to chodzi i wydaje mi się, że tym bardziej na Fame MMA warto jednak pomyśleć troszkę inaczej. Bo... Szczególnie, że to ich pierwsza walka. Tak. Obaj nie mają żadnego doświadczenia, obaj trenują krótko i jestem ciekawy, oni mają jeszcze jednego farta, którego myśmy nie mieli, nie? Że jednak oni wychodzą do walki, gdzie nie ma publiki, a my jednak, no widziałeś sam se. To jest No ja pamiętam, nie? jak wjechałem tą windą, to szukałem wyjścia awaryjnego przed walką z tobą, więc wiesz. To jest to przerażający widok, gdy cała arena patrzy po prostu. No i też dużo ludzi sobie nie zdaje, że trenowanie to jedno, a wyjście do oktagonu to jest drugie. No, niektóre osoby zapominają wszystko, wiesz. Ja nawet wiem, że wielu zawodników przygotowuje się do walki tak, że nie tylko pod kątem właśnie fizyki, ale też mają terapeutów i mówią na przykład o tym, że jest wyjście do walki, że jest arena, że jest ogrom ludzi, jak filtrować myśli, żeby żeby... Znaczy ogólnie wiesz, ja myślę, że psycholodzy sportowi to nie jest rzecz żadna, której trzeba się wstydzić, nie? Bo to jest normalne, czy piłkarzy, czy koszykarzy. Nawet wydaje mi się, że w obecnych czasach jak ten sport jest popularny i jak wielu ludzi przychodzi na te wydarzenia i tak dalej, wydaje mi się, że to nawet nie jest kwestia, że ten psycholog sportowy on jest obowiązkowy dla każdego powinien być. Nie? Przynajmniej 1 godzina sesji. Bo niektórzy sobie potem nawet po walce nie potrafią poradzić z przegraną. Czy wiesz. No to jest bardzo ważne. A to warto wspomnieć też do każdego zawodnika, bo wiesz, że trzeba mieć jaja, żeby wyjść do oktagonu. Po prostu. I jeżeli już to zrobiłeś, to jesteś zwycięzcą. To jest prawda. W każdym razie tutaj predykcje, no ja nie mogę powiedzieć. Jak chcesz, możesz podać jakiś... Nie, ja powiem ci, że to jest jedyna walka, której ja nie potrafię ocenić. Bo ja nie wiem, wiesz, to nie jakieś prywatne rzeczy, tylko po prostu ja jestem w stanie ocenić. Zobaczymy, oktagon zweryfikuje. Też mi się tak wydaje, więc tutaj po prostu odnośnie main eventu... Chociaż mogę zaznaczyć, że na pewno Marcin Dubiel zrobił progres. Nie wiem, jak bije Kacper, nie widziałem. Tak, no ja Kacpra też, ja widziałem trochę tych skillsów Kacpra, on też całkiem spoko sobie radzi, więc no ale tak jak mówię, nie chcę mówić, zostawimy tą walkę jako neutral. Takie. Niech ludzie w komentarzach. Tak, możecie w komentarzach napisać, kto według was wygra, tak jest. Jakim teamem jesteście. No a ja mogę jedynie powiedzieć, żebyście kupowali pay-per-view z linku famema.tv, który macie w opisie. Oczywiście, jeżeli chcecie odebrać cashback do 550 zł od BetClick, to wystarczy, że zarejestrujecie się z kodem FAME550. Możecie to zrobić klikając również w banner na naszej stronie famema.com. Dziękuję.
Ja również, dziękuję bardzo. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że na następnego. No myślę, że już za niedługo, nie? Tak jest. Dzięki wielkie, trzymajcie się. To był ostatni odcinek programu Fest 3, a teraz czekamy na walki i mam nadzieję, że będzie to niezłe Będzie widowisko, się działo. będziemy się bawić, a potem afterek i lecimy dur. Trzymajcie się, Jona.